máa dúpẹ́ o fáyẹyẹ ọjọ́ bí ẹ tó bẹ láyé ọ̀pọ̀ ló fẹ́ sọ́jọ́ bí tó ti rá máyé. máa dúpẹ́ o fáyẹyẹ ọjọ́ bí ẹ tó bẹ láyé ọ̀pọ̀ ló fẹ́ sọ́jọ́ bí tó ti rá máyé. Alájì Rọ́sídì mi sàmọ́dúpẹ́ ló tọ́ Alájì Ṣínà mi ọpẹ́ ló kù yẹ fáyẹyẹ ọjọ́ bí ẹ tó bẹ láyé. máa dúpẹ́ o fáyẹyẹ ọjọ́ bí ẹ tó bẹ láyé ọ̀pọ̀ ló fẹ́ sọ́jọ́ bí tó ti rá máyé. ọkọ mi náà tù mí tó ń jẹ́ Jùmọ̀kẹ́ ọkọ alájà mi náà tù mí tó ń jẹ́ Jùmọ̀kẹ́ bàbá onítọ̀ ìbù mi ọpẹ́ ló kù yẹ bàbá Muhammed mi ọpẹ́ ló kù yẹ bàbá rílì wànú mi sàmàdúpẹ́ ló tọ́ bàbá onírasídì mi kò pẹ́ láyé. máa dúpẹ́ o ayẹyẹ ọjọ́ bí ẹ tó bẹ láyé ọ̀pọ̀ ló fẹ́ sọ́jọ́ bí tó ti rá máyé. Alanni ti dé olóhùn àrèrè Mèsáyà dé olóhùn àrèrè. Alanni Mèsáyà dé olóhùn àrèrè Mèsáyà dé olóhùn àrèrè. Olórin ọgbọ́n orin tó nítumọ̀ olórin ọgbọ́n orin tó nítumọ̀ n ò ní kọrin èyí tán má ti lórí èmi ò ní pèdè èyí tán má ti pèrè n ò ní pèdè èyí tán má ti lórí. Alanni má dé olóhùn àrèrè Mèsáyà dé olóhùn àrèrè Mèsáyà dé olóhùn àrèrè. ọlọ́jọ́ bí Alájì Rọ́sídì Alájì Ṣínà mi ló sọjọ́ bí ọkọ alájà Aminatu mi bàbá rílì wànú mi bàbá onítọ̀ ìbù bàbá Muhammed bàbá onírọ̀sídì àṣeyí sàmọ́dún lọ́lọ́ láwùrá bí o àṣeyí sàmọ́dún lọ́lọ́ láwùsá tì àṣeyí sàmọ́dún lọ́lọ́ láwùsá tì o. ìgbọ̀dún ọdún kan fàlájì Ṣínà ìgbọ̀dún ọdún kan o fàlájì Ṣínà ṣe bó ṣe sọdún èyí o kó tún sẹ́mi inú ọlá ńlá pẹ̀lú àlàáfíà àwọn ọmọ tó bí o kí wọ́n máa yàn aya tó ní o kí wọ́n máa yàn èèyàn Alájì mi Tẹ́sílímù èèyàn Alájì mi Mùtámímù tọ̀sí Alájì Fátáì òun kan tá mọ́tò èèyàn Alájà Àlàdé ọjọ́ èèyàn Alájà Àlíwù mi Àlíwù ròótọ́ ìmùlẹ̀ àjùlọ tó ń jẹ́ Wàsíù èèyàn Kàntónà mi tó ń jẹ́ Àfíìsì gbogbo wọn pátá o ni wọ́n ṣàdúrà ṣe wọ́n ṣàdúrà o fàlájì Ṣínà wọ́n ní àṣeyí sàmọ́dún lọ́la láwùsá tí o àṣeyí sàmọ́dún lọ́la láwùsá tí àṣeyí sàmọ́dún lọ́la láwùsá tí o àṣeyí sàmọ́dún lọ́la láwùsá tí o àṣeyí sàmọ́dún lọ́la láwùsá tí o. Alájì Ṣínà tún ti lé lọ́dún o Rọ́sídì lọ́dọọdún ni wọ́n ó máa wà ọdọọdún ní pápánjó Alájì Ṣínà tún ti lé.